Tu chunga paiya hi mi tamtah thi hung kidalha. Kangpokpi kalhun a Pathen koma kipa thu kasei chu, kaji kachate akap lou khat cha umlou chu. Ajeh chu mi tamtah athi ho sanga keiho dinmun chu hoimo chu. Ajeh chu Naga veng a kavah lut nung le, Arambai Tenggol hon kakoma mei ahal u le, hiche veng Enon Village kiti chu, village neocha chu Koirengei ga khal khui a. Kachate kap ta chu. Meilhei hon eitha diu tam pa, ti kachanu chu. Kicha behseh jeng a, Kangpokpi kagei vang kachanu hi, atamjo a imu thei lou chu, kin kin jeng chu. Amang sese jeng chu. Boi eiho hi athisa hitauve, hijongle Pathen in. Thilou lai dinga phasah jeh a hung doh thu hin athisa. Kei jong athisa kakikoi ta chu, ajeh chu. Arambai hon thu anpeh chu, tuni le nakho hi operation kabol diu ve. Kuki janam khat Naga hon nasel uvin. Kamat doh uva le nangho jong nom nasah lou diu tia warning apeh u chu. Kei kakisel nau in chu officer khat in hin tin chanu ni anei. Achate ni University Manipur MU a kai lhon chu. Amani chun ani honpi uva kaum chu. Amani kithi ngai ta chu keiho jeh a chu. Kicha. Arambai hon kagalmu ta chu. Thina chu agamlhat lou dan ta chu, naicham ta chu. Hiche ni kagel chu, if I die today, van kajot ding. If I live today, I will live for Christ. Christa dinga bou hing kahi. Kathi jongle pha, kahin jongle pha ahi. Pathen mihem hina vang kagel lai le, lampi um tapoi, chena ding kanei tapoi. Taona kaman tau chu keiho hi. Kachanu ho jong hi taona kap khalou hi chu. Thi le hin, thi le hin kikah ai phat na chu. Kap lulu na tao jeng chu. E pa, kathi nom poi, nei huhhing teitei in. Apa jong hi chom lou, anu jong hi chom lou. Kabonchauva tuilung kachop uva, taona kanei. Kalungdong mong mong ta, pastor kahi vanga lampi um talou. Naga hon le hung thahdoh ngam lou. Lamlen toh la kigamlhat nalai. Sipai len iti le, sipai len le keiho umna chu, kenga che phat nei kit lou. Kache u le mol a Arambai hon in mu kit ding. Lampi um talou. Pathen in la khat ahin sah chu kei kalungthim a. God will make a way where there seems to be no way. He make a way we cannot see. God will make a way for me. He will be my guide. Hiche Don Moen in la asah khu kalungthim a hung gim ta chu. Anina Pathen picture in vetsah chu ipi ham tile, Israel te twisan dunga akitadong uva chu, they didn't have ways to way out. Apotdohna diu lampi nei tapouve. But God had made. Pathen in lampi asempeh solar. I am the way. Kei tailouna lampi ahipoi, napotdohna thei ti chu. Hiche jou tah a chu kalungthim a hi, MLA ho kalungthim a kou ding hi ti chu. MLA phone number khatcha kanei kit lou. Ahi chu MLA ho jong MLA kati ding toh gamtin kasei jeh a khu. A number khatcha kanei kit lou chu. Ale vangphatpi a tua, Kangpokpi a minister nu chanu khu. Pathen hetah lhagao mi chu chapang cha nungah ahi vang. Ipi ham khat occasional a birthday ham kahepoi, marriage anniversary ham anu le pa ahilou le, amani pham khat abol ding ahile, uncle taona nei manpi in tia message in bol jing ve to. Ana, ka number kila. In touch hi te, lhagao lam thu a kaboi teng le, Delhi a kaum uva kahin doh jiji de ti chu. Okay, tia ka number hi kana pe kha chu. Ama number jong kakila chu. Kalhohse hung kihong ahi chu. Nemcha chanu number chu hol tak. Ahi, Nemcha chanu number chu kaval le umchat e chu Chinghoi tia kana save chu. Kaga phone le ama jong ala chat e chu. Athi lou dinga Pathen eidei a chu phone jong chu ala chat kit chu. He pa, napotdoh tam ati, hoi ai, akichai go kai tai. Nanu chu gangchal in nanu phone neibolpi teitei in kei hi a-oh den kai tai kati le, he pa, taona mangin, don't worry. Lungkham hih in, Pathen lampi ngaito nante, anti kit aman jong. Anu a phone le, anun gangchel a phone in bol chu, "He u, nam na la him fa la," ta, hing kati chu. Ka um lo lo na tua hi, ka masanga Arambai ho vom hel hula, kigol ve me. Phale sile nang Pathen mi chu ipi na lungneo pi ham tile. Pathen mi kivang ata vang he ki, i lungneo mong mong ta. I di ba kihai ta chu. Hijeh chun MLA ho ka dem chu ka kisih ta chu. Phale sile phamo le la number beh kana kikoi di chu. Ahile, aman gangchel a Lairouching CO koma phone abol a, ka upa khat hi Enon village a o den ahin, Koirengei a highway koma hin, ahinla highway a pan chu sunglut jep in, ilo a ladoh dem nang aboncha ka ngansi ti chu. Hijeh chun CO pa chun lampi ahin sem ta chu. MLA nu chun Meitei driver khat anei a. Meitei driver pa chu eihung puidoh sah chu. Meitei pa chu Meitei vanga Meitei tabang lou chu akitah dan aphat dan chu uncle thilum dan vang hi aboi tai, nang kapuidoh ding hung hi bailou ahi, hijongle, na Pathen koma hoitan taotan, ken jong kabol thei chan kabol ding ti chu. Meitei ahi jeh chu kaginmo kit ti chu. Jole ipi doh gon ham ta kalungneo kit. Ahi ama tailou iladoh ding hung kit lou, akhoh dan iche jongle boi, iche lou jongle boi. Pathen in eibolna chu nasa chu. Katahsan na chu test abol chu. Ahile Meitei pa chun, "Uncle, phone kan bol bol le, na gari heidoh san koi lang. Tai mula hi mun tina hi, guhthim a, Naga area, lamlen ve hi, vesui um ahi, min ipi ti uva binocular na. Cho ho kichoi a, mi movement hoitah ve na hi nang na chi thei ngai. Nang potdoh ti jongle, ilai Naga venga nang potdoh ding chu, Naga ho dan a khu nang um ding. Na chate jong hilin, kicha tabanga nam lou diu, min na movement guhthim a na ve, anum khat le boi ding ahin, normal tah in angai ngai nung un ati chu. I normal lou nunga normal tah um jong chu pai a pai lou chu. Ahi a chu kinel thei talou na. I sung langin tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk ti ta. I po langin, ta ga um chu a ha hi chu. Cha chu. Kachate hi ol ol a khat khat na kara kahet la. Kachate ni hung kina kit. Ei pao a kina kit lhon. Kichai deh chu. Mehli thei la kaban mehli a. Kadalha di chu. Eimi a Meitei pao a kina jong chalon jim lou chu. Kachanu. Kaloinu damlou a hospital a umpi dinga kanaopa chanu Moreh a pat a kahil doh. Ama chu tang den ta chu. Ahi chu kei chanu toh hin kin nalhon hi chu. Khat nu hi, kachanu neo nu hi akichat jeh chu. Lu lou loi tang ati le, ei pao an tho kha hi chu. Ati le mani le kho chi jing chu. Kachanu, kanaopa chanu chu alung alung kho chu. Lut tang o, ati chu. Na kichai deh ve na hoi. Cha chu car a gangtah sot lut. Car sunga katou. Meitei pan phone in bol mong mong talou. I sunga neh cheng talou chu. Car a pat a potdoh in lang jut kit jong chu. Gal a guhthim a na ve jong um thei e ti kit. Kam na tenin ban keiho venga hi, Meitei pasal khat ta, keiho in koma insanga cheng te khu uncle. Ajipa Meitei ahi, ajinu hi Pungmei Naga ho ahi ti chu. Amahon namu ding vang kanom poi. Car a chun tuti mu uvin pot tahih uvin ti chu. Ama pang chu inchunga vale le kit chu Meitei pa. Keiho jong chu Naga dan a kaum uva. Kaum. Chomkhat jou Meitei pa chun phone in bol in tin, "Uncle, thuna lou. Gangtah in hung lhei," in tin. Cha veng sunga gari katol cha pa, commando ho kabah jeng cha. Katol. Sepai ho anum in tin, sepai ho koma chu chomkhat kanga cha. National Highway chu. Hilai le church mai chan gei ho kaum. Kei hi veng sung langa hi. Veng sung lamlen a chu kaum. Aram Meitei lipun T-shirt kei avin tin vale leu chu. Kachate nan mu kit, kit, kit. Ije ta, normal ta, normal ta, normal ta. Hepa, hepa. Kachanu chun, hepa. Itha diu tam. Itha diu tam. Thim tum. Ta chu phone an bol kit chu. Hungin ama hi, nei mu ama ta, ka mu poi ka ti le. Na jet lang hung kei in ta, jet lang ka vet, ama hung chu chingthou e Meitei pa hung chu. Churup jep be kisa na, a gari a ngam a, a gamla ho ngai in te. Nei mu am ta churup ka jep chu na ta. Churup jep ka mu a ka mu da chu jong le na. Senior chu, churup jep ka hol khu. Lamlen pa ma va jouse khat cha churup jep um lou. Uncle, hung kisih hei jamin. Ken nang ka mu tai. Hung kisih hei, ka le. Churup ka jep na mu am. Atin tin. Phat na chu. Ama chun churup a jep nom hilou pi chu. Signal dinga chu aman hi chu. Churup ka jep na mu am ta. Ka kei le, mi khat ni khu le len. Ka vet nom da, nunga sa ka vet nom chu le churup jep. Ahi chu ei huhdoh ding ahi jeh a chu na. A bol jouse chu ka mo vet nom jing chu. Chu phat na, ure, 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 ti. Cha hon sei chu. Gari a hung pan tan, hung nang karak a pha tan, amahon in sei tauve CO pa in. Nangho chu ready sa nom in, gari jong thet hih in, start koi sa nan koi in ati chu. Chapa galmun a instruction ho hi, khat chang jui lou di kiti be hi le chu sei jouse, chat in te kicha da jeng chu. Hung kihei in te kihei jeng. Ipi nam ti kihing nom val chu la. Kithi nom lou chu me. A Meitei pa ka sei churup jep ka vet nom lou va, churup jep ka hol le le, ka hol le le. Ahi chu, ka hinna di pa chu la. Lampi ei sempi pa chu la na. Ama bou ka vet ta chu. Cha chu, sepai ho gari chu, ji hi hi, ta hung lhai u chu. Le, Meitei Leepun ho, siren puma hung lhai phat na chu, Meitei Leepun ho chu, jam seh tau chu. Gari neo kiman ba, piu ti ta. Cha chu ka hei nom dam ta na. Gari hung phat na chu, keiho mai ta chu CO pa. Hung len lha chu. AK tan pei chu, as ka vet nom mama. Kichi hen lang biang kichop le ka lung ja chu. Kipei a ta kipei le la kak an bol a. Keiho jouse. Khut in ja ma keiho a lai ta in se va. Sapa officer pa lamkai na siren ging a, a lai ta keiho in che va ka hung u chu. Acha vang chu ka kicha te. Meitei ho kiti chu hole um ka ti ta lou. Sepai hon in che va chu hi, hi, hi. Ka gel gel le phai chunga tu chunga kipuidoh la kei a nal pen kit hi chu. CO pa lamkai na ei puidoh ve ka ti. Hichu chu ka story chu ka sei nom hi, athilkhat ka sei nom ahi chu. Hiche lai a, athil a chu jao thei ka hi uva, athil a ka jao lou jeh uva chu. Pathen phatna chu ka mu chu la na. Lo ha. Hia hi tua hi, ka hinkho hi ka thaset nam thim teng le, May tarik 7 nia ka hung doh nikho chu ka gel teng le, ka thase thei lou chu. Tua ka hin hi, Pathen phatna, nangho jong, vannoi mi, mi jouse Pathen phatna musahna dinga Pathen in ka chunga hitabanga aphatna eimusah e ti ka sumil lou. Hiche nia chu ilu kijampi chu. Koimacha thi nom lou chu be. Koi kai thi la pasal khat abol nau chu ka de income tax officer chu. Gollhang chapang cha ahi chu. Ka sopinu, Khongsai numei a ka monu chun amu chu. Bang bang a ka he o. Ka ja ding le mei lo, a lungna vin. Ka kinu jing e ti chu abol nau. Thing lham a lham e ti chu. Akhut atan masat u, langkhat atan masat u, cha khu asot lhu uva, akeng teni atan u e ti chu ahing chang a. Income tax officer hi chu. Koi kai thi la atha pau chu. Melse tah last a alol atan e ti chu. Lhaiboi kiti in tin, ka naonu chu Lhaiboi, Khongsai chanu hin. Hapta khat tabang kaimu thei e ti chu. Kamit kasin popo le mi bolnau chu kamu e ti chu. Ti tang. Hitabang dinmun a kona phai a keiho kahung doh u hi. Galjam lou hon vang nei experience lou dia keiho dinga chu. Pathen aphapoi ti di chu ha ha chu. Pathen phat dan chu na. Tahsa huhhingna hijongle, lhagao huhhingna hijongle, huhhingna jouse hi Pathen phatna kingam chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Tuna mi hijat in kapenthahna hi akisur poi. Huhhing kahi hi kahechen poi tia khut nadam u chu kagel a le. Pengthah lou a nana hin nalai jong chu Pathen in napenthah ding adei jeh chu. Nahinkho akicheh ding adei jeh chu. Chance napeh nalai chu. Bible in asei kho la. Pathen mi khongai sotna hi huhhing a i umna ding. Mi jousen lung